Barita biarlah kami badani demak pakedun sana ba samo alai alai dadan ba samo alai di maju ini alai nan kanduangai Barabata bangkani lawan beda bang mampu boga udaro alai daga udaro alai di banyo ini alai betadonga kami nari hinda angke tangan dega sadar desa long Yesu baro alai da Yesu baro alai di banyo ini alai betadonga dalam baga biasa damane dataroto gojopa itu alai dajopa itu alai bekaram den dinyo juo dan kanduangai sabi de mama nanta karena deda bertamu gitu sama lampu alai dah sama lampu alai di manyo gini juo dan kanduangai biarlah kami nabah tenda nabakurau samalah nangko alai samalah nangko alai lagi banyo ilmu dia badan badan kedau beka badan tibo juo alai dan tibo juo alai lagi banyo ini alai nakkan dongo biarlah kami badena alai bagurau neda sama lamaku neda dan bagurau nanakan duangai sama lamku dari Solo anakan doa kami lah datang malalai baitu banan neda nak basuh neda baitu banan neda nak basuh menjadi udang di Malaya nan bagurau kini to bagurau nakandong hati kana rusuh boleh kahilang dedang boleh kahilang di Malaya kini
nan dibawakan Tuhan nagari ode yakin samo baniai batamu jitu semalam kini neda batamu jitu malam kini nana dahulu pakan apa ada dagini menjadi pakan kami nana dahulu rasul kaba ada dagini menjadi ratu kami lalai kini menjadi ratu kami nan di luar lola masuk baju rawa wala samalamku ola batahun cara jolu buat sajua ayat tarasoju sajua ayat tarasoju itu
Mula denai bimba yo ragu dalam iyo udah
Ay, berhasil pun dia. Jadi kayu na
yo di pelok pana pentas gula. Malatu ko. Pentas bocor sana, bocor pentas. Dia lampu dah rancak dah guys, tambah dah rancak. Lubuk cik dia. Lubuk kan. Karo anak. Minta nomor WA yang di samping Kak 08 52 Baida Lesmo goyang show yang bikin mantap. Matian lalu 16. Tunggu lu sana, pelok pentas lu sana.